So, biceps brachii. Long head. Of biceps brachii. A short head of biceps brachii. Tapos, sa gilid, ito. Tanggalin natin. Brachialis. Yan. Ito. So, brachialis to. Sa taas, deltoid. Yan po yan, deltoid. Tapos, ito. So, sa gilid ng long biceps, yung coracobrachialis. Medial. Brachial. Medial to the long head. Yan, ito. Coracobrachial. Coracobrachial. Sa baba, brachialis ulit. Brachialis lang? Brachialis. So, brachialis. Tapos, brachialis. Dalawa. Dalawang side. Brachialis. Tapos, magkadugtong eh? Brachialis. Magkadugtong sila. Yan, magkadugtong daw. Magkadugtong daw yan. Brachialis. Mag-anterior. Anterior yan ha. Posterior. Pause natin sa posterior.